О том, что авторинцы готовятся к большому празднику, заметно ещё при въезде в село. С самого утра, несмотря на декабрьский холод, жители вышли на улицы для проведения субботника. Пока одни красят бордюры и собирают мусор, другие расчищают территорию. Однако всех связывает одно желание — встретить день рождения лучшего из людей, пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует, и открытие долгожданной мечети. Де даьхкина субботнике, Делан дуьхьа мел. ХӀара вай Нохчийчохь хаза къегар ю. Пока жители приводят в порядок дома и расчищают улицы от мусора, строители заканчивают последние отделочные работы. Шум дрели и молотков здесь не умолкает ни на минуту. Около 50 человек в две смены с перерывом только на намаз готовят главную мечеть села к открытию. يا مصطفى يا إمام المرسلين، يا مصطفى يا شفيع العالمين، يا مصطفى يا إمام المرسلين، يا مصطفى يا شفيع العالمين، يا مصطفى. АлхьамдулиллахӀ, шу ма-гарра, цхьана диснарг ши де бен дац, Дала мукъалахь шина дийнахь дойр а ду. Шу ма-гарра, вуно хаза шадерг Дала дӀанисдеш ду, алхьамдулиллахӀ. Дела реза хуьлда вай паччахьна, кхузахь самый коьрта кху маьждиг уггар йоккха хазалла, цхьана а беллачун, цхьана цхьа а сом декхар ца хилар, массеран шен-шен хьакъ дӀалуш лахьана хаза. Вуно хаза хӀокху чекхдала. Жительшна вуно чӀогӀа реза бу, кхузара бахархошна Дала беркате дойла, кхузара бахархошна, вай махкана Дала беркате маьждиг дойла, хӀара вуно чӀогӀа хаза совгӀат ду. ТӀаккха кхунна хам бан, кхунна бусар дан, кхунна Далла хастам бан, хӀокху хьолан хьекъал, иман, ислам лойла вайна дона. Мечеть имени Баматгирея Хаджи Митаева представляет собой уменьшенную копию главной святыни республики, сердца Чечни. Новая постройка сможет принять под своим кровом более 5000 молящихся. Это колоссальный прогресс по сравнению со старой мечетью, где одновременно могли молиться всего 300 человек. О том, что в селе требовалась новая мечеть, говорят и сами жители. Тхан хьалха хиллачу маьждиг тхан юьртахоша иштта дина дара иза, хӀинцалера условияш яцара, чохь ламаз эца меттиг яцара, чу тар ца лора тхо, чӀогӀа готта яра. Тахана и Дела реза хила, хӀара юьхькӀам вайна беш волчу оцу вайн паччахьна хила Дела реза. ХӀокху юьртана доккха совгӀат ду-кх и, хӀара дуьне мел деха оха дицдийр доцуш. Доккха хӀума ду кху юьртахь иштта хаза маьждиг дӀаделлар. Дала беркате дойла хӀара, везан Дела, воккха Дела. Дела реза хилийла Рамзанна, хӀокху юьрта а веана тхуна иштта хӀара гӀо дарна. Субботники здесь будут длиться ещё несколько дней, а первую коллективную молитву в новой святыне верующие смогут совершить уже на следующей неделе. Седа Сапарова, Адам Чекуев. Новости.